Kardam kadu kawe kar British 2.0 YouTube channel long kelang aratu ana fans tamil la pen pini la so video long nalitum hana ki wan pi labang ke nalitum la thumbnail la pen title long stame tag pon long ikpo la so puthak si pini nalitum han la so video long na than pachini pon ikpo nalitum la so YouTube channel along dos na komri milang pulega tingon pen subscribe ikon la pen video nalitum share pon ikon tante non Lakhpati Baideo la so ali sa puthak le lang polona la pen chithan polona Tangtenon pathek pen chethan polonang Mukhyamantri Mahila Utmanti Abhijan mate Lakhpati Baideo mate la self-help group atum SHG atum suri cap kilongchi pula so puthak la pen non dag list bangai paklang poni kelo la si bangko ana phar atum si ka reject ma la pen bangko ana atuma fansi ka select pon ma la so puthak lang dam lonang la pen kilangji apha nang litum mina mobile pen stamel lang ponik me nalitum google long damon la pen MMUA puthai ikon Lapen lason tai vigdet apit nalitum search global te nalitum da screen along non nalitum ke tag ponlong son tag ponlong ekpo ke chengsi https mmua.in mate mmua pulason tag longji lasodim sin nalitum berdang po lason berdet ben apit da official website da chingpu pon ekpo Mukhyamantri Mahila Udyamita Abhijan laso scheme amen lo mate la Lakhpati Baideo scheme amen lo Lapendak nalitum teklongji kado kawe data dak doi gerlo lapendak data dos pu wifis tame dak karbiang long aparman mate karbiang long dak list ba nalitum tek ponlong leji lasi karbiang long aparman bang koson si kelang nangji ma pulotang te nalitum puthot dak tek pon tulong lang labhiu LAC wise puduji la sodim sin nalitum bernang po la sodim ber igdet pen api puthot dak chingpu pon thuiglo lapen last update nalitum da apor lapen that time nalitum tek ponlong exi lapen LAC wise data nalitum tek ponlong ikpo ke chengsi dak SN serial number district lapen LAC name lapen forms collected lapen forms approved lapen forms reject lapen recommended to DLMC la so details nalitum dak pen langlong ikpo ke chengsi nalitum number 1 long dak kedo Bazali district lapen LAC labang ke Bhawanipur Sarbong lapen form mate kadu ka vipenda ki jogdo nalitum theklongji 29709 an dak ki jogdon atum dolo lapen form dak approve pon labang ke 18998 an dak approve pon lo lapen kadu ka vipen reject labang ke 10811 an abang phitum a form labang ke reject poniklo la son thak thak nalitum dak ang ton pen district aputhak stame lang ponik melo la pen karbiang long stame dak do exin nalitum thek ponlong ekpo Jorhat Kamrup Mitra la pen son thak number 77 long nalitum thek longchi Difu ST la pen Bokajan ST Hauraghat ST son thek ponlong po la pen West Karbiang long aputhak stame dak nalitum thek ponlong lang West Karbiang long labang ke ki jutsi nalitum la 129 number long thek longji West Karbiang long rongkhang la pen 130 long labang ke nalitum amri lahini dak LAC bange pada poniglo la son thak ki chengsi dak East Karbiang long aputhak lang dam lo nang is Karbiang long labang ke nalitum dak thek ponlong po number 77 ke chengsi dak Difu ST nalitum dak list bang le details lang list da aphai bang non dak paklang poni gelo lapen list dame non dak ninin thoma phi da upload ikpo lapen nalitum stame kumama men siduma vema la nalitum thek ponlong ikpo lapen kidam ta video along stame ni di than pachini poniklo 1 April pen bang ke la susuri ke batangka la bang ke anotin account nong stame thapon ikpo pusi kipu nili video already ka upload pon nalitum stame langlong ikpo laban Difu ST along bangke kadu ka wependa form collect pon labang ke 22,463 lapen form da ka approve labang ke 18,636 lapen form da ka reject pon labang ke 3,827 an abang phi tom handak reject pon iglo Putho do thulang 78 along Karbiang long lata Bokajan ST lo kadu ka wepen dak ka apply dun labang ke 16,506 lapen kilongji atum labang ke 14,358 atum long pon ikpo 2,148
abang phiatum bangke long ron igelo mate alang lito form dak bangke reject pon iglo lason la 79 number ong langdam te haura ghat area la bangke langdam lote kaduka wepen ki jogdun aphai la bangke 33897 la pen kilongji atum la bangke 31154 la pen hala form ka reject la bangke 2743 an abang phiatum afan a form bangke dak reject poniglo lason thak west karbi anglong aputhak langdam lo purte nalitum theklongji west karbi anglong stame rongkhang st la bangke kaduka wepen ka apply dun abang phi atum 19538 la pen dak ka accept pon mate kilongji atum la bangke 17152 la pen kilong le atum la bangke 2386 abang phi atum a form la bangke dak reject pon iglo lason atak putho dotulang number 130 along west karbi anglong amri st la bangke kaduka wepen dak ki jogdun la bangke 14705 la pen ason tak dak ka accept pon la bangke 13423 la pen ka reject pon la bangke 1282 abang phi atum a form la bangke reject iglo ka reject ya athela bangke nali tum stame chini pon ikpo ke dam tang stame ni lithan pa chini pon iglo je koma tum sila swale bangke longchima kelong lema la se kelong le ada ketok benateng la ki kroi kriatum mate ka ki jogbor e dun tum a form se dag bangke ka reject pon iglo la pen la ka select atum an bangke la bangke odak ketok pen ateng apuna cha ki chok tum sit dag bangke la form bangke accept pon iglo la sinon amen alis la bangke dak upload pon pelang la sa website along la simo upload lo te nalitum stami berta long ikpo la pen video nalitum share ikon la pen so YouTube channel stami nalitum subscribe ikon la pen komama siki jogdun ma ba komama siki jogdun ong lema nalitum la so a video comment along togra pachini iknon tangte domi thakme kadu kawe garbitish 2.0 YouTube channel long kelangara do anafans tami nilen pen kardom